Omongke thangnai satrek ni patimung telemra artiko bakcha murisni parani taku turjorupni nogo samung humung kreni bai nogo samung numung thikmote kam kaj mayani bai baire thangnai phatar hasteo thangnai samung kainani thangmani jaga ono bini langma arika o langma arimani hai urisao ei bono tabu nokni borok thangnai bini mangkete khosawika nainai bai jadi omoke bini kamchlai bo sutkmani sutkarmani kamchlai mani omoke bini mangkete polythene tebal bai khopjak bini mukhangno nukno jotno sinai nainai bai jadi bwsuk kharni sinjaja bini hik bini bwsarokno yakai bini osinchana yakai jangka nainai bai jadi joto